Pigpapasalamat ni Bicol Regional Hospital and Medical Center Director Dr. Eric Laborar ang inisyatibo kan Ako Bicol Party List na mamakaray ang serbisyo medikal sa Kabicolan sa paagi kan mga modernong pasilidad na pigkokonstruir na sa compound kan ospital. Arog kan 20-story Integrated Specialty Care and Wellness Hub, 10-story Women's and Childcare Specialty Center, asin ang 10-story ambulatory building na parte kan legacy projects ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun sa direktor, in kasong matapos na ang mga proyektong ini, piglalauman man nindaan paglobo sa bilang kan mga pasyenteng mapaburulong sa saindang ospital. Kaya naman hinagad man daan ninda sa partido na kasabay kan mga pigkokonstruir na mga pasilidad, makaagad man ninda kulang parking space ang ospital na tulos man daang tinauan kasimbagan ni Congressman Zaldico asin ni House Speaker Martin Romualdez. Pagbibida niya, 10 palapag na parking space ang pigkokonstruir ng unyan sa compound kan BRHMC na pwede man magamit bilang medical space in kasong magparadakol ang pasyente. Napag-usapan po namin, na-recommenda ko po yan kay Kong Saldi na Kong, kailangan ko po ng ganitong kaya po sila na-approve naman po na okay, susuporta po sila sa ganung concept. Kaya double purpose po yung itatayo nating parking na 10-story po dyan. In kaso, mangailangan ng additional space para sa mga pasyente, convertible po yung parking na yan para malagyan ng pasyente. Siguro naman kay Congressman Zaldi, pirming yaon ang partido nga ni magtaong alalay sa mga kababayan na Bicolano urog na sa lado nin salud. Bicol region will be the fastest growing economy because of this. The usual kasi average is 6%. On the next 2-3 years, 5 years will be the double digit 10 in terms of growth. Tataas pa yan. Pero of course, magno-normalize siya na. Pero hindi na tayo palagi nasa second poorest region. No? I think we'll be on the first half in terms of economic progress. No? So, gaganda yung quality of jobs. Marami nang mag-aaral na mas, kasi malaking requirement. Kasi kung mag-aaral ka naman ng mga doktor, kung hindi mo naman walang work na available, abroad. So, tayo magiging manufacturer ng mga training ng mga doctors and nurses. Mientras tanto, piglalauman na matatapos ang nasabing edipisyo sa taong 2028. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.